Khu ele Christmas ahi tan, lunghel jong um a jing in. Tua ka umna hi le gamla ahi in. Jong le upai um poi. Gam le nam a dinga genthei lheh jong leu hen. Hitia duty kipo hi mai in. Pathen in lampi pi ijakai hin gong in tin tukum vang hi insung mite toh kikim sel a Christmas ka man thei lou ding hitan, keima tah in jong amang thei lou jong mi tampi loi le pai te jong aum in. Chutah jong le Christmas te ho jong hin kum dang lha dang bang kipah le thanom in akimang thei tapon. Gamsung boina jeh in jong le ilung neo pou tin. Christmas tah tah chu iman thotho ding, ilungthim sung uva iman diu ahi in. Hijeh chun lung neo pou te. Gel le alam khat a igel lai le lhaset set jong um jin. Jong le hiche hi lhasetna ding imacha um poi. Ikihan lah uva, tah chapa, Kuki chapa iti ti ji ho hi. Hiche a kona ikihan lah uva, ihan diu ahi in. Tukum Christmas ti ho insung mite toh kikim in kimang khom jong hi jong le, Pathen in phasah le, khovei, kumvei, khovei jong um kit in, ahi, ban kit lang jong um in, hiche teng le iman khom diu ahi in. Tu dinmun hin jing nikho teng Christmas hi kagel tuh chan ahi le. Keima tah jong in te ho kangai in, mi hina in ngaina um in, jong le in te ho hi akingai vang in, in le lou kihal lha hi phat in, upai aum poi. Keima in bouseh kihal lha hi poi. Kaloi kapai, ahilou vale, inampi uva, nam sunga in le lou tampi kihal a. Hiche ho chu imacha jong kagel kit tapon, akah kum a, athi ho kagel teng le, in le lou ho chu imachan kagel pon ajeh chu mihem a dinga hinkho hi apoimo pen hin. Tu dinmun hin adang jong kagel poi, Christmas hung nei toh kilhon in. Athisa amolimsa te ho hinkho hi kaven ahile, tu chung gal dihsatna, numei chunga meilhou tahsetna, sosetna ho, ahilou vale, isopi te ho, gari chunga pan ahal, ambulance ahal lih ho bang, ahilou vale, jat chom chom a thina manna toh hi aum in. Hiche jouse hi kalainatpi mama jing in, jong le bolthei imacha akinei pon, hiche lai a ka um uva duty kabol le hi jing in. Tua hi nisa jong hung soh nana ahi e, tamjo hi nisa hung soh behseh ji poi. Dap jong adap mama jing in. Christmas te ho, in a um te hon lung neo pou tiuvin, phat khat teng le lungmong sel a i um diu. Keima tah jong tu dinmun a hi ka insung mite toh kikhen kahi in. Kei hiche lai a volunteer a pang kahi in, ka umna mun chet sei pon kati. Jong le, ka inkote hi Saikul Pangjang a Kangpokpi District a um uvin. Ka u toh ka nao hi Saikul a um ahi e, sorry, Churachandpur a um ahi e. Lunghel jong um in Christmas la te hung kisah pum le. Tua jong hi Christmas la kigal lha kaja in. Lunghel jong um mama jing in. Jong le lung neo pou tiuvin. Pathen henga hataovin tao u hitiuvin. Lunglen keng in, hapan in pang u hitiuvin. Pathen a kison tilou, kinep tilou, upai dang aum poi. Tu dinmun hin thusei jong ahah mama jing. Ajeh chu kinepna vei neilou bang a kibang jin akah kum a kihung kigel a hile. Hah ji mama jing in. Leiset a vang hi i vetna hile, insung mite toh kikhen vang hi hah pen jing in. Leiset a ban neo khat i dam sunga ban kikhen ahah le thi nung vang kikhen hah mama intin. Hijongle tu dinmun vang hi ahing lai changa pul kidou bang abang jing in, insung mite ho toh kikhen ahi jeh in. Jing nikho Christmas ahi dihsat jeh in, lunghel jong ahah um mama jing in. Tu dinmun a hi, hitia duty kipol a kah kom a hile, tuni nikho a, ningkum ho, kum masa lang ho a loi le pai ho toh natoh dan, na kitoh lai ho geldoh um in, lunghel um mama jing in. Jongle iba kilo ding ham. Pathen thilgon hintin, ijakai hi eiho dinga phatna lam hung hi thotho ding ahi. Hijeh chun lunglhadai pou tiuvin. Frontline a um ho jong hapan in pang u tiuvin. Thu i houlim u jongle hangsan tah a i houlim diu. Thu i sei u le hangsan tah a i pao diu. Numei chapang kichatna dinga vang thu i sei lou diu. Mihem vang hi eiho hi lhangpi a i kio i moto nom jiu, i mite mong mong hi. Jongle kioimo to ngai ngai pon, kioimo to a phachom ding aum poi. Hiche sanga chu alhasam khat hatsah ding. Hitin um atiuvin. Jongle lungkham, lunglhadai pou te hi bonchauvin Christmas chibai kahin bol cheh uvin, jing nikho kho hitan, tujan hi lhungkim ahin. Gel lai le lunghel um mama jing e. Mun chom gam chom a um ka nam mipi te ho jouse hihen lang ka khosung mite ho, houbung mite ho, tukum Christmas kimang khom ta hih jongle, khovei lam teng le damsel a ikimuto kit diu kinem in, ngah jing utin, galdot jing ute. Tu dinmun a front line a um ho jouse hi, nam diu, na duty po jouse hi nomtah a um kahi pouvin. Dap thoh a ka um u ahiuvin. Alhangpi a ivet na hile, kholsa jeng cha jong keiho dihsan in, cheng khat, cheng ni cha jong akah kum le inei louna um ji ahi. Jongle hapan in pang atiuvin. Kah kum a hile, kanui jong ja ngap ji. Sum neilou phat la hah ji ahi e. Chapang sian in thil khat aduchat banga duty po pana thil hin duchat khu. In ni nom a umlou pet uva hah ahi. Ka lungleng vai kum le, Pakai hung leng in ka lungsunga, Pakai pen nikho alhung kit tai. Se lungleng vai te lung akai tho ve. Hi keiho umna jong hi. Duty po vang anop me ti ding aum poi. Mun chom a um ho jong kipah le thanom in kitah in Christmas mang uvin lang. Amang thei ho jong seise pou tiuvin, amang thei lou ho jong i lungthim sung uva man thotho diu ahin. Taona thoh thoh in, mang tin houin kaina thei thei na kai un lang, houin a manna thei thei dan a jong mang u tiuvin, i lungthim sunga man u tin, khat le khat taona in kigel to to jing u tiuve. Ka sit sit jong um jin. Gel tu chan a hile. Insung leiset a vang insung mite toh kikhen kal a vang ahah ding aum poi. Tuchung gal hi ipi khat um hitam. Mihem a dinga itoh gon ijakai jouse a flop in. Akah kum a igel lai le Christmas ti ho, New Year ti ho iman lai a hom tho ta. Akah kum a na kiman lou na ti ho chu kan gel a hile. Kisih jong um mama jing. Jongle ijakai Pathen thilgon hin tin i umna mun cheh uva hapan in pang u tiuve. Front line a um ho jouse jong hat utin, hang utin, hang utin. Pathen in ei ching un tin. Lampi pi ijakai Pathen in gon thotho ding ahi e. Bonchauvin Christmas chibai kahin pe uve. Loi ho jong chulai a khum hi bin. Tu pet ta hi. Ka kichol pet ta hi. Bonchauvin Christmas man tom chu la lungmong sen mang u tiuvin, Pathen hichan ban in pui hung ule. Ani khun ti ho jong taona mang thei thei mang u tiuvin a. Ijakai iman thei dan dan cheh uvin lungthim sunga kigel to to jing utin, khat le khat kitao to pi jing ute.